Yuk, kamu pulang malam lagi ya? Kamu harus minum-minum lagi. Kan mama udah bilang, kamu gak harus ingat sama kesalahan ayah kamu. Ya, ada apa? Halo, Yang. Kamu jadi jemput aku, kan? Kamu dari tadi aku teleponin gak diangkat-angkat. Kamu baik-baik aja, kan? Ya udah, tunggu aja. Bentar lagi kan udah mau masuk. Kamu kan harusnya bisa. Rese banget. Halo? Halo, Yang? Karin? Rio, Rio, kamu tuh gak ada rasa pedulinya ya, bahkan sama diri kamu sendiri. Emangnya kenapa? Kenapa? Loh, gak apa kok, dia emang gitu. Mama udah bilang, kamu gak harus ingat sama kesalahan ayah kamu. Ah, bodo amat, gue gak peduli. Kamu tuh gak ada rasa pedulinya ya, bahkan sama diri kamu sendiri. Gue heran sama Rio. Dia harusnya bersyukur punya banyak hal yang orang lain gak punya. Tapi dia malah sia-siain itu semua. Kayaknya gue harus berbuat sesuatu. Apa? Mau ngerampok? Kat. Serahin duit lo. Kan, ambil ya. Ambil, ambil. Ambil. Kalian nih sama pet gua nih. Ambil ya, ambil. Ambil. Eh, goblok. Kenapa lo gak peduli sama apa yang lo punya? Lo tuh harusnya sadar. Sadar, semua orang tuh pengen jadi kayak lo. Nih buktinya. Nyokap lo jam segini masih nelponin lo. Baik bacot lo. Urusan lo apa? Dasar gak tau diuntung lo ya. Lo harusnya gak kayak begini. Lo tuh harusnya jadi orang yang bisa lebih baik lagi.
hari ini gue keluar. Keluar dari kebiasaan bodoh gue yang selama ini memenjarai kehidupan gue. Gue harus peduli dengan semua yang gue miliki dan juga diri gue sendiri. Gue sadar sehat itu gak dimulai dari fisik, tapi dari mental. Ada satu kalimat sederhana lo harus sadar.